Lamsogo jotono no friends song, tini bo chwng haino hai daily ni update private job hai khe part time job khaijaknai ni no chwng daily update nailaimani no nailai phio nai. Hinkhe nirok channel o kwtal kok subscribe khaijak tong khe ba subscribe khaiwi tong rwlai di daily update notification mangani bagwi. Nirok update maya wngwi tong khe, notification rok maya wngwi tong khe WhatsApp group bai bo join khaina khe belai khe hanai nirokni bagwi kaham wngnai. Notification jephru ang hor kuthukma phano nirokno notification rok khe nirok maya wngwi tong khe WhatsApp bisingtwi, WhatsApp group ni bisingtwi nirok update manai notification rok. Hinkhe je nirok ni friends song no bo share khailai di, nirok samung omo hai part time job Agartala khai, Agartala hai rogo naitugwi no tong khe nirok omo channel bai jephru no kwrwngwi tonglai di, nirok omo hai kheno daily update manai. Hinkhe omo part time job simi ya, tabuk government job kwtal kwtal sokphaila hinkhe nirok omo hai kheno daily no update manai. Government job hinkhe je notification sokphai kheno manai. Tabuk ang video banogwi maya, swnamwi maya phano wngwi tong khe nirokno ang WhatsApp group ni bisingtwi phano share khaiwi rwo. Haini bagwi nirok WhatsApp group twi join khaina khe belai khe hanai. Hinkhe tei kaisa kok je TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa auto loan rwjakmani nirok video nukya kho, siya kho khe nailai di, nirok video ni description o check khaiwi nailai di, nirok jotono detail nugwi manai. Bahai khe apply khainai bo hai rokni process rok bo nugwi manai. Omo khe 75,000 hai subsidy rwjago TTAADC haphangni bwkhaktwi. 6% hinkhe nirok interest khe 6% ma sunai. O 6% khe nirok interest ma sunai. Hinkhe tabuk belai ni subsidy kaham khe rwjagwi tongo. Hinkhe nirok bekar wngwi nogo achugwi tong khe omo hai kheno apply khailai di, nirok auto chalogwi income khlai manai. Bobo electric auto na manai. Hinkhe phaidi video aswk rwgya karwi nainailainai tinini update no. কর্মখালী, আগরতলা শহরের একটি প্রতিষ্ঠিত বাণিজ্যিক প্রতিষ্ঠানে sweeping cleaning এর জন্য অভিজ্ঞ প্রার্থী পুরুষ মহিলা আবশ্যক। Agartala go no omo bo kaisa banijo rok khaimani, or jaga sweeping hai khe ba cleaning khaijaknai. Omo hai ni samungo wngnai, chwla phano khaimanai, bwrwi phano khaimanai, jepha khoroksa khlaimao, chwla bo khlaimao, bwrwi bo khlaimao bo hai ta. Hinkhe nirok omo hai interest khaiyani interest tongkhe borok bai contact khaimanai, borokni mobile number 8131903328, o contact number o kwrwngwi nirok khlaimanai. Hinkhe tabuk tinini update to aswk jora no wngnai, kwbangma notification rok bophuru sokphai hinkhe Sunday, je bophuru no Sunday o hinkhe notification kwbangma sokphaigo. Hinkhe omo hai daily update sokphaimani hinkhe Sunday, Monday, omo hai Tuesday rogo hinkhe kisa kisa no sokphai, abono pas soita hai rok sokphai. Hinkhe nirokni je gothokjakmani rok samung sokphaimani rok nirok nugwi tongkhe dakti dakti no contact khaidi, haikhe nirok dakti doi mangani chesta wngnai. Hinkhe nirok omo haini samung naitugwi no tongkhe channel bai jephuru no kwrwnglai tongdi, nirokni friends rokno bo share khailaidi, nirok omo hai khe support bo rwlaidi. Aswk jora twi nangsinai tini update, jotono hambai.